Bo zaga khe Gosiram Bazar kchangma jar bai Anando Bazar kchangma jar ni kati sei bo khe. Boro wo se chini Bru se MLA pho tong ou, EM pho tong ou, minister pho tong ou, ong ye tongnaima zaga wo naira di chini Bru jati brekhe ong ye ma tong. Muhtoi krai ou, betha khe nai ye. Tini chung nai ha sing khe si ou, chini Bru jati le party wo sroh kha hah ye, politics wo sroh hahthu thanng thing yo se, sak ni jati no le yak bera ye cheh ya khe ong pai tham song ha. Betha kha sa ye nuh ou, nailai ra di ta khurang khurang ma rao pha rao. Party hahsuhmo jolai thing yo bodei khe ong jam se chini Bru le. Boro ba bojama bai sroh khe de khau khau ma la. Ba, tuipam jora pho keha pho sorkari pho banao ye ri pho chung ya le ne. Abo Khe bo le khe tui mai ya khon de khe bo le. Bo khe o jang ni saphai to ni hi nai ni sa. Miya khi se snam pai na, abo khe pe nang bro. Tui kon phi ya le koi bodei khe so. Khau khau ye nung phi ya ni rao le pa. Mo, ta le abo jang jang sa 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 tui phi ya, ong ya ra khe ta bo sa ha, u, ai chu hi khau pai mo. Ha, hi ya. Ma tong pai. Bo lama dei, minister, MLA, EM, chairman lo bo lama dei laisa tongmo bro ba nuhnang yan de stum ne bo de ma rao ba. Khe yan sa ha ne. Akhe bo chini Bru ni minister rao, MLA rao tongmo brao le sanjora le. Are naikhlai khe nuhkhlai nang tongmo se koi lama tong ye pho. Bo le koi chusa ya pho public rao bo panda wo brao pho samung tang tong khe sanjora le choung nai se. Taoh bo election buskang mi taoh brao. Para bai para bai berai phi ye jemon ni campaign phi nai song ha tre le. Chui nung le mama party yo tang tong phi. Song bo bo se kroi kha. CPM tang ou, tang ou le. Prothom le. Ta khe CPM le bai se phi thara ha. Bai se ya, bai se na, ano tong ha. Brao ba, bosu brao ba panda wo tang temo CPM rao ba matoi jora pho khe rin choung ya de sto. Ta le CPM pho kroi kha, be CPM sa no bo. Mura kha tha na kine. CPM sa no. Tao buskang pho CPM no riban le. Siya. Hakcha khe bo tham ya de, ong nai ha, ma ong nai ha, sapai mai ya. Pai nang nai ha de. Vote mari ya khe siya. Ano.